kuwe igama lami ndinguThobile. Isibhalo okanye ilizwi engizothi ndilifunde namhlanje ndalinikwa inkosi nge-17 zikaSeptemba ku-2024 limalunga nezithixo. Ingcambu yesifundo sethu nguMateyu 24 vesi yeshumi kuya kwivesi yeshumi enesithathu efundeka kanje. Ngelo xesha baninzi abaya kukhutyekiswa, banikelane, bathiyane. Kwaye kuya kuvela abaprofethi ababuxoki, babe baninzi balahlekise abantu abaninzi. Nangenxa yokwanda kokuchasa umthetho luya kuphola uthando lwabaninzi. Ke onyamezelayo kwade kwaba sekupheleni lowo uya kusindiswa. Kukhona ke umbuzo endake ndazibuza wona, umbuzo wokuba yintoni eyenza umntu ukuba abe ngumprofethi wobuxoki? Kuba umntu xa etshumayela kwenzeke izinto, xa ethetha ilizwi okanye eprofeta lize elo lizwi lenzeke, uba ngumprofethi wobuxoki kanjani? Kuba singathatha ukuba umntu ngumprofethi wobuxoki xa eprofeta izinto ezingenzekiyo. Singathatha umntu ukuba ungumprofethi wobuxoki xa eshumayela izinto ezingekhoyo eBhayibhileni. Sithi nene yabona ke lo xa mjongile ngumprofethi wobuxoki. Kodwa inkosi ithi abaprofethi babuxoki bazofika balahlekise into eninzi. Kukhona abantu othi xa ubamamela ufumanise uba le nto bayithethayo iyamile okanye iphantsi ifane nqwa nesibhalo. Umntu aprofete izinto zenzeke, abeke izandla umntu aphile. Lo mntu ke ngoku ungumprofethi wobuxoki kanjani? Ungumprofethi wobuxoki xa engenabo ubudlelwane noKristu ophilayo. Ilizwi inkosi endinike lona lithi izithixo hayi ukuzilambela kwabo, bashiya iindlela zabo balandela izithixo. Hayi ukuphakama kwazo, ikratshi lazo, ukuzazi kwazo, kanti ziya kuwa. Kungabikho uzihlangulayo, ziya kuwa. Kungabikho uzincedayo, zizenze mna kubantu bam. Ingaba ziya kubanceda na kwinyikitha yokufa ezayo? Nakanye. Ezi zithixo inkosi ethetha ngazo apha babefundisi, babaprofethi abakhona. Kukhona abantu ke abaninzi abalandela abaprofethi ngaphezu kokuba belandela uKristu. Abakholwa abaprofethi ngaphezu kokuba bekholwa kuKristu. Abazinikele kubaprofethi ngaphezu kokuba bezinikele kuKristu. Abafunga ngabaprofethi ngaphezu kokuba befunga ngoKristu. Nangona iBhayibhile ingasivumeli uba sifunge ngoKristu. Into ebonisa ukuba aba bantu bazinikele kwaba baprofethi. Umntu okanye into ozinikele kuyo ngokwenkolo yiyo ezokusindisa, yiyo efanele ukuba ikusindise. Umbuzo ke ngoku uthi, laa mntu ozinikele kuye, laa mprofethi okhonza kuye, laa mprofethi omkhonzayo, laa nto ikhonzayo ozinikele kuyo izokusindisa kanjani? Kuba singathandi mnye umntu onikwe igunya lokusindisa uluntu nendalo. Lowo mntu nguKristu Yesu. Lowo mntu nguKristu uYesu.
owathi wanikela wancama ngobomi bakhe. Xa laa mntu ukhonza kuyo okanye umlandela engakuniki ubomi bakhe abuncamele wena, ngeke akusindise, kuba usindiso luza ngokuncama nangokunikela ubomi. Aba bantu ithi iNkosi baphakeme, hayi ukuphakama kwazo, ikratshi lazo, ukuzazi kwazo, kanti ziya kuwa kungabikho uzihlangulayo. Ufumanisa uba kukhona inkonzo endake ndaya kuyo yomfothile apha eThekwini. Laa mfo xa ndandise umtshana wam wayegula, iyatshumayela le tshepu, itshumayele ngoKrestu, ibuye ithi apha ekutshumayeleni kwayo, andinyanzelekanga ukusebenzisa igama likaKrestu ekuphiliseni abantu, ndinokusebenzisa negama lam baphile. Laa mntu lowa wazibeka egunyeni elilinganayo neKrestu, walibala ukuba yena udalwe kwangulo Krestu azilinganisa naye. Yathi xa igqiba ukutsho loo nto laa tshepu, ndaphuma ndahamba, kuba ndabona ubukhwenkwe nobuntwana nobuyatha kuyo, kuba ngeke ukwazi ukuzilinganisa nomntu owakudalayo. Ndabona ikratshi nempakamo kuyo laa tshepu, kuba awunako ukuzilinganisa nomntu owakudalayo. Isipho osisebenzisayo asikwenzi ukuba ulingane noThixo. Isipho onaso sisipho uThixo asisebenzisayo ukubonisa uthando uThixo analo kubantu bakhe. Isipho umprofeti wakho, upapa wakho, umfundisi wakho anaso, yindlela uThixo abonisa uthando analo kuwe. Esasipho asithethi into okokubana uThixo uyamgunyazisa lo mfo okanye ubonisa uba tyhini nanku ngenene umntu endimkhethileyo nendimnyulileyo. Isipho akusiso isiqinisekiso sobudlelwane noThixo. Uthi uYesu, zizenze mna kubantu bam. Kukhona abaprofethi abazenza abasindisi kubantu bakaThixo. Kukhona umfo endimaziyo, utata wakhe wayegula, wamthatha umama wakhe lo mfo, ethatha umyeni wakhe, emsa kule tshepu ukuba imthandazele ukuze aphile. Baba bembona lo mfo ephilisa abantu eTV, bathi hayi make sikuthathe tata sibone uba ngeke ukwazi ukuya napha uphile. Bafika phaa. Xa befika phaa baxelelwa into yokubana ukuze inibone indoda kaThixo kuzofuneka nibhatale 1,000 rand. Bahamba kuba 1,000 rand babengenayo, wasweleka emva kweentsuku ezingetheni, kuba laa nkwenkwe yayibuthengisa ubukumkani bukaThixo. Laa nkwenkwe yayingathengisi, okanye laa nkwenkwe yayingasebenzeli uThixo, yayisebenzela yona. Ndiyibiza ngenkwenkwe kuba inkwenkwe bukumkanini bukaThixo. Laa nkwenkwe kuba
sifuna imali, swela imali, kwasweleka umuntu ngenxa yokuthanda kwayo imali, ingathandi abantu bakaThixo. Isiqalekiso ebukumkanini nakwindlela ubukumkani bukaThixo bufanele ukuba busebenze ngayo emhlabeni. Xa usiya enkwenkweni okanye entombazaneni efuna ukuba uzibhatale izinto ekunika zona, impiliso ekunika yona, yazi ukuba awuyanga kumthanjiswa kaThixo, yazi ukuba uye kumthanjiswa kaSathane, uye kunyana kaSathane, uye kwisiqalekiso uSathane athe wasifaka enkonzweni. Uthi Yesu, abantu bam mabaquqele mna, bafune mna, bahlukane nezithixo ezimi phambi kwabo. Inene aziyi kubasindisa kwingqumbo ezayo. Uqhuba athi ziya kuwa ngonaphakade, kungabikho uzihlangulayo. Azuzukwazi izithixo ukuhlangula abantu kwingqumbo okanye ukusindisa abantu kwingqumbo ezayo, kuba nazo ngokwazo zizobe ziphantsi kwaloo ngqumbo. Kuba nazo ngokwazo zizobe zigwetywa. Ngemini yomgwebo umfundisi webandla lakho, nditsho nkqu nawe mfundisi xa ungumfundisi, ngemini yomgwebo uzobe ume nabantu owawutshumayela kubo, owawubatshumayeza. Awuzube ume ume etafileni noKristu, kunguwe lo ukhilayo ujonga amagama abantu kuba wena noKristu nezitshume, okanye wena noKristu niyalingana. Ube ujonga uba bakhona na oNosipho, bakhona na oVuyani, ozibanibane apha kolu luhlu nalo, kuba wena noKristu nilingana. Uzobe ume nabo. Ndizobe ndime nabanye abantu ngosuku lomgwebo, nawe uzobe ume nabo, ugwetywa njengabo. Ke ngoku lo mntu lo ozobe ugwetywa njengaye, yintoni le ekwenza ucinge into okokubana ungcono kunawe? Ziya kuwa ngonaphakade, kungabikho uzihlangulayo. Ukuwa ngonaphakade, inkosi yathi yandicacisela ukuba ithetha ukuthini xa sithi ziya kuwa ngonaphakade kungabikho uzihlangulayo. Ithetha ukuba ziya kuwa esihogweni. Phaa esihogweni akukho mntu ozoya phaa azozikhupha. Lo mfundisi lo njengoba umntantazelela, umphatha ngokungathi ubomi bakho buxhomeke kuye, uya umenza umntwana wesihoko ngakumbi, kuba xa umntantazelela ucinga ukuba uyinto ethile. Uba nempakamo, kukhula impakamo ngaphakathi. Uba nesono sokumthumela esihogweni, kuba uyamntantazelela, umenza acinge ukuba uyinto ethile. Okanye umntantazelela nje usele egwetyiwe nguThixo, uba kudala uThixo ethetha naye engafuni ukuguquka kwizenzo zakhe. Unintsi lwezenzo zabefundisi kukulala namalungu erhamente. Inene aziyi kubasindisa kwingqumbo ezayo, ziya kuwa ngonaphakade, kungabikho uzihlangulayo. Ithi inkosi, hayi ukuthembela kwabo kwimisebenzi yezandla zam, bebonke bangumququ phambi kwam. Uthembele kumsebenzi wezandla zikaThixo, ngokunga lo msebenzi unguThixo,
loo nto ikwenza ube ngumququ kunye nalo mntu phambi kukaThixo, kuba into ikhonzayo yiyo ezokusindisa. Uxolo kancinci. Njengokuba nje wena usitya ekuseni, usitya ebusuku, ukutya okutyayo kuko okusindisa wena, akunguwe osindisa ukutya. Xa wena ungatyi uKristu, usitya umprofeti wakho, kuzonyanzeleka ukuba ngemini yomgwebo kube nguye okusindisayo, kuba wena awuzange wondliwe nguKristu obelusindiso lwakho. Ndingaze hayi kuthembela kwabo umsebenzi wezandla zam, bebonke bangumququ phambi kwam. Umprofethi nomprofethwa bangumququ phambi kweNkosi. Abo banyulu baye kwamkeleka kum, abo balaziyo nabalithembayo igama lam. Abo banyulu baya kwamkeleka kum, abo balaziyo nabalithembayo igama lam. Ingaba wazi uthemba igama likaKristu, okanye wazi uthemba igama likamprofeti? Uve kuthiwa umprofeti kaMajor Banban ngokoThixo kamprofeti Sibanibani. Kungatshi nomprofeti wakho esihogweni ngosuku lomgwebo. uTimoti wokuqala, sahluko sesine, vesi yokuqala ithi, ke kaloku umoya uthi ngokucacileyo inxenye iyakumka elukholweni ngamaxesha asemva, inyamekele oomoya abalahlekisayo neemfundiso zeedimoni. Ayikho idimoni ezofika ime phambi kwakho ikufundise izinto. Idimoni izongena emntwini, itshumayele ilahlekise abantu ngomntu, ukuze wazi ukuba lo mntu utshumayela eme phambi kwakho utshumayela into eyiyo na. Yazi uKristu, wazi nesibhalo sakhe. Igama lam ndinguThobile. Ndiyabulela kuba uthe wanathi.